Sia pawlkhatte in Jesu in rapture pen a nungzuite kiangah gen loin second coming bek gen hi ci uh hi. Rapture ahih leh Paul kiang bekah gen hi ci uh hi. Ahi mah hiam? Hi hi ci leng zong cih theih maimah hi a, hi lian sam lo hi ci leng zong cih theih maimah hi. Gentehna in ah Topa Jesu in Johan a lian 14na ah, ana mapai khol ding, tua ciangin ah omna va bawl khol ding in ah ong la kik ding ci a khawng a gennate en le hang rapture lam a tam pawlkhatte bangin rapture lam tawh en zaw uh a zong tua lam tawh kituak zaw suak kei hi. Ahi zongin Mate lian 24 buppi ahi a, Mate lian 25 cihte bang en le hang, tua tengah ahih leh rapture sangin ah tua second coming i cih Topa Jesu leitungah hong pai a Jerusalem ah a man ngiat nading tawh kisai hong genna bel hi zaw peuhmah hi. Tua in a huamin en le hang bel Topa Jesu Judahte kumpi ahi zah khat in ah Judahte lamet ahi a kumpipa uh David i tapa David tokhom a tua sikciang khut tawh Jerusalem pana a uk ding a biang tunga Pasian in gam a kamciam teng khempeuh a suan a khakte pia takpi dinga David tapa in uk ding a cih leitungah a uk taktak ding tawh kisai ahih leh Israel-te in lametna om mah bangin Topa Jesu in zong tua nak gen zaw hi. Topa Jesu in pawlpi thu nak gen lolo a, tua zah khat in ah kumpi gam thu nak gen zaw hi. Tua zah khat in rapture pen pawlpi tawh kisai zaw ho ci diak ding hiam ah, thu um mite tawh kisai zaw diak hi a, tua pen nungzuipi Paul in ah hong gen zaw takpi ahi hi. Jesu in gen lo hi a ci i hi kei a, ahi zong Jesu Khazih in ah vantung kumpi gam thu ci a, amah in ah a mite adingah hong pai ahihna, Israel-te kumpi Messiah taktak ahihna tua hong hah gen zaw hi cih tua kiphawksak nuam hang. Paul uh tungtawnin ahi a leh Pasian in ah a hunhun a Pasian i hong kilakna ah Pasian a tungin ah gentehna in Mosi te hun ciangciang bang hi leh Piancil panin thuhilhkikna ciang bek, bu nga bek lak phot a, tua khit ciangin ah tua zawh, kum 600 sungin ah bu dang teng lak a, ahi zongin, Topa Jesu i pian ma kum 400 ciangciang hi leh, thuciam lui i cih tua bu 39 teng tungtawnin Pasian in a mite tungah a kilak hi in ah, Pasian a mite tungah kilak dan pen a hunhun in ah a bakbakin, ahih kei leh kisam a sak dan a hong pia ahi hi. Topa Jesu hun ciangciang a, a Lai Siangtho sim uh pen thuciam lui vive ahi hi. Hin tua hi in ah, ahi zong Topa Jesu hong pai ciangin thuciam lui khempeuh phialin a gen ahi tua, Abraham tunga Pasian i kamciam gam, David tunga kamciam, David tapa in uk ding cihte a tangtunnate hong gen uh a, hong lim gen diak a, tua ciangin ni khat ni cianga tua khempeuh hong tangtung taktak ding, leitung ngiat a hong tangtung ding ahihnate hong gen hi. Ahi zong tua Topa Jesu a sih khit ciangin ah pawlpi, Paul in ah thusim a cih mah bang thusim khat hong lut a, pawlpi hong kiphutin, Kha Siangtho hong kumin pawlpi hong kiphutin, tua pawlpi hun sunga piangthakte i hi a leh ni khat ni ciangin ah laktohna, mitphiat kala thakhat thu a laktoh zuaina om ding ci-in ah Paul in hong gen takpi hi. Tua hi in tua laktoh zuaina khit lam ciangin ah tua laktohna ah, Topa Jesu meitung ciang kum ding ci ahi zongin ah, pengkul hong mut ding, hong sam ding ci ahi zongin, tua ciangin ah a mi siangthote amah dawnto ding cihte ahi zongin ah, hong hilh in tua pen a diakin ah Paul in hong hilh, Paul tungtawna Pasian hong kilak, Pasian tua dante hong lak ahi hi. Tua hi in Paul hun ma ciangciang ahih leh, kumpi gam tawh kisai kitam gen ci ni. Ahi zong pawlpi hong kiphut khit ciangin pawlpite i vai ding a diakdiakin ah Pasian in Paul tungtawna hong lak ahi hi. Ahi zongin ah, tua hi in, thuciam lui lai le Topa Jesu hun ciangciang a, a i ci huamin en ziau leng bel hong pai kik nading tawh kisai hi mah hi. Thuciam lui a kamsang tam simte in ah zong Topa Jesu a taktak a Topa Jesu hong pai masak ding sang hong pai kik ding tawh kisai a gen uh tamzaw maw. Tua Thuciam Lui kamsangte in Topa Jesu thu tawh kisai ahih leh hong pai masaksa, hong pai kik ding thu bang tam gen zaw hi. Ahi zong tua hong pai kik ding le hong pai masak le hong pai kik ding kikal ah dena i cih pawlpi laktohna khat hong om a, tua pen hong om cinin Pasian i geelna sungah bek om hi ven, ahi hang hong lak nai lo a, tua pen Paul tungtawnin ah hong lak ahi hi. Tua hi in hih dotna ah pai kik le hang, Topa Jesu in ah a diakdiakin kumpi gam hong pai kik ding, Jerusalem pana mang ding ahihnate hong gen zaw a, Paul in ah ahih leh rapture hong gen zaw hi. Topa Jesu ama hun lai ahi rapture tawh kisai kuamah gen vet lo in, imcip bikbek cih lian zong pawlkhatte in ah hi lian sam kei dina i gen zong a lian 14na khawngte en le hang, rapture dan nam khawng bel hong gengen ta hi ci-in ah a gen zong om hi. Ahi zong a tawpna ah, Topa Jesu in ah hong pai kik ding, kumpi hong sep ding tawh kisai bel nak gen zaw mah hi. Paul in ahih leh tua hunte a gen lo hi lo napi rapture tawh kisai hong limgen hi cih tua a huam in ah, i phawk ding kei theisak nuam hang. Pawlkhatte in ah guta bang a hong pai ding, khatvei lah a tua Topa Jesu pen guta bang pai ding ahih leh Mate lian 24, 25 en le hang, tua gimnate a tuamtuam teng tung ding, tua khit ciang pai pan ding ci. Tua dan a hong pai ding hi leh guta dan a hong pai kici thei nawn ding hiam a ci zong om hi. Ahi zongin kici thei veve hi. Bang hang hiam cih leh tua gimnate hong a khat khit khat hong piang to pen Topa Jesu hong pai ding kinai ta hi cih a hun hong hilh hi bek a, a hun lian bang hun a hong pai ding cih a hong hilh lo ahi hi. Guta bang pai ding, mi tampi takte kipi kiteng ding, hun tampi om lai dan a, bangmah piang lo ding dan a om ding, tua laitak mah a guta bang pai ding. Ahi zongin bang kiphawksak nuam hiam cih leh Thessaloni masa lian 5 neu 4na a gen mah bangin, thu um lote a dingin hi leh guta banga lamet loh laitak a hong pai hi zaw diak a, thu um mite i hih leh i pianthak a kipan Topa Jesu hong pai kik ding a ngak i hi hi. Ei a dingin ahih leh tua pen surprise lua cih bang om lo ding a, ahi zongin ah thu um lote a ding ahih leh a up loh uh, a ngaihsut loh ahih ciang surprise mahmah ding hi. Phawng vat ding, lamdang satak mahmah ding uh hi cih tua zong kiphawksak nuam hang. Topa in i tan ciat ding hong hisak ta hen.